Saan tayo bababa, pre? Dun sa walang kalaban. Sa mga walang kalaban. Okay. Kalaban Walang kalaban, par! Oh, shit! Wala pang loot grabe. Safe tayo dito, pre. North Pole. Oh no, oh no, oh no. Una mamatay ba di? Please. Uy, overboard. Berting, huwag ka mamatay. Grabe. Kababain. Yun. Turuan. Paano cancel ito? Paano cancel ito? Get the dog tags. Sana walang Dog granada si tags have Aida. been scanned successfully. Ah! Teammate will return to the battle. Fire sale started. I tell you. Okay. Surprise, motherfucker! Oh. Pardak mo. Safe na safe ka sa akin, master. Lamatin na kayo likod oh. Paiso? Ay, ano? Oh, shit. Not good. Berting, tulong. me? Tulong naman, oh. The airdrop is coming. Ayun, safe ako. Yun lang. I see you. Ah, shit! Ito na siya. Fuck this shit, I'm Tanda out. lang ako. Uy, helicopter! May helicopter sa idol! May helicopter. Walang... Doon lang po sa syudad namin, sir. Oh, shit! Oh, shit! Kalaban mo. Oh, no! Oh, my God! Kakasulit. Wala na nga ako. Hoy, team up. Ay, pre, wag, pre, pre. Hoy, putay na wag pututot. Opo, masusunod po, wala pa akong Wag siya. Master. Masave tayo, pre. Thank you, Lord. Hindi ako namatay. Buti na lang may kabutihan pa sa mundo, no? Papardi sa likod, wala man lang place. Oh, yeah. Yun! Wow, congrats. Puro na lang players, wala naman lang AI, visit. Sino yun? Na, Uy, shotgun aja ya. Engaging the enemy. Shit, Berting. Berting! Ah, naka-shotgun yan! Takas, Ayan na, dalan. wala akong bala. Bala ka dyan. yun. Kita ko nga. Pero, Airdrop is hindi ko afford barilin. Wala akong bala. Yes. Yung balak ni Zero. Dito. Sa wakas may napatay ako isa, yay! Walang kwentang sniper to. Ano ba yan? Marcelin? Oh! enemy eliminated. Thank you. Kapsot malakon boy. Ooh. Oh, shit. Ano ka tawo? Ay, ikaw yan, pre. Wait lang. Hoy, team up yan. Ikaw yan. Lang. Ayaw ko ah. Ako yung Team up, ka-team up ayaw ko nyo. ah. Hoy, team up. Ay, pre. Wag. Pre. Hoy, ako yung ka-team up Team nyo. up, team up. Oo, sige. Layas kami. Alis na kami. Listen, bye-bye. Ingat. Safe travels. Love you. Boss, salamat.
Gagi. Okay na na. Uy, team up. Ay, pre. Ako yung ka-team up Team ko. up. Oo, sige, layas kami. Oh, bato. Drop incoming. Fuck you. Fuck no. Fuck no. Igandaan ka, boy. Sige, kantahin mo ako. Ela dos, Ela tres, Ela cuatro. Ela. Kantaan ka. Hit me. Patay na. Buwisit. Patay na. Uy, team up.